Hello guys, welcome back to my channel Learn German with Soumya. In our previous videos, we have learned so many topics, for example, verbs and personal pronouns and Ja, Nein, Frage and some numbers from 1 to 30. But in this lesson, we will go it further. For example, we will learn in this lesson 31 to 40 numbers and how to pronounce it in German. So let's start with numbers. Zahlen. Zahlen means numbers. So let's start with numbers. So 31, 32, 33, 34, and 35. So ein und 30. Ein und 30. 32, 2 und 30. 32. 33, 3 und 30. 33. 34, 4 und 30. 34. 35, 5 und 30. 35. So these are the numbers. Let's recall it again. 31, ein und 30. Ein und 30. 32, 32. 32. 33, 33. 33. 34, 34. 34. 35, 35. So next from 36 to 40. 36, 37, 38, 39, 40. So 36, 6 und 30. 36. 37, 7 und 30. 37. 38, 8 und 30. 8 und 30. 39, 9 und 30. 9 und 30. And 40 is 40. So let's revise it again. 36, 6 und 30. 6 und 30. 37,
37 und 30. 37 und 30. 38. 38 und 30. 38 und 30. 39. 39 und 30. 39 und 30. 40. 40. 40. So these are the Salan numbers from 31 to 40. So next. So next we will learn some personal details when we will give our personal details to someone and we have to apply or register in some other internet site. So we have to give our personal details. So in personal details we will give for example some basic details, our name, our birth date, our birthplace, our hobbies, telephone number, email address und so weiter. So how to pronounce it in German? Name means name or Vorname means first name or Nachname means surname oder E-Mail Adresse E-Mail Adresse oder Geburtsdatum birth date and Geburtsort birthplace. So Name, Vorname, Name oder first name, Nachname, surname, E-Mail Adresse, Geburtsdatum, Geburtsort oder Telefonnummer or we can say handy number. Telephone number or handy number is same, we can say. And our hobbies and some are hobbies and our Berufen means profession, our Lieblingsfilm oder our Lieblingsmusik oder weiblich und männlich means male or a female. So these are the personal details when we register in some other internet sites. For example, these are the let's start it again. Name, name or Vorname, first name, Nachname, surname, email address, Geburtsdatum, birth date, Geburtsort, birthplace, telephone number oder handy number, telephone number, our hobbies, Berufen, professions, Lieblingsfilm, our favorite film, Lieblingsfilm, Lieblingsmusik, our favorite music, oder weiblich oder männlich means male and female. So these are these are the personal details when we have to give in some other sites where we want to apply. So these are the personal details. So next.
In my previous video we have learned so many verbs, arbeiten, spielen. So we have to make so in this video we will make sentences with these verbs. For example, arbeiten or sein. So let's start with some sentences. Setzen means sentences. Sentences. So for example, zum Beispiel, ich bin Studentin ich studiere am Goethe Institute. Ich studiere 2 Stunden dort. Ich bin dort am von Montag bis Freitag. Ich bin am Samstag und Sonntag frei. So how to pronounce it in English? Ich bin Studentin. I am student. Ich studiere am Goethe Institute. I study in Goethe Institute. Ich studiere 2 Stunden dort. I study 2 hours there. Ich bin dort von Montag bis Freitag. I am there from Monday to Friday. And ich bin am Samstag und Sonntag frei. I am free on Saturday and Sunday. So in these sentences, verbs in bin, sein, verb, and studiere, studieren. So in these sentences, we have used sein and studieren. So these are the sentences, how to make it with these verbs. These are very simple when we will practice it on daily basis. So next sentence. So next sentence is, for example, arbeiten. So ich bin, for example, Julia. Ich arbeite an der Klinik ich arbeite dort regelmäßig 4 Stunden
Es gibt 40 Patienten. Es gibt so viel Platz für diese Patienten. Ich arbeite dort von Montag bis Freitag. Ich bin am Samstag und Sonntag frei. So, ich bin Julia. I am Julia. Ich arbeite an der Klinik. I work in Clinic. Ich arbeite dort regelmäßig 4 Stunden. I work there daily 4 hours. Es gibt 40, es gibt 40 Patienten. There are 40 patients in the clinic. Es gibt so viel Platz für diese Patienten. There are so many places for these patient for these patient 40 patients. There are so many places in the clinic. Ich arbeite dort von Montag bis Freitag. I work there from Monday to Friday, but ich bin am Samstag und Sonntag frei. I am free on Sunday and Saturday. So these are the sentences for arbeiten. In these sentences we have used these verb arbeiten und bin sein. Sein und arbeiten. So next example. So next example is we will use in the sentence, for example, spielen. So ich spiele Fußball am Park mit meiner Freundin. Wir spielen täglich oder regelmäßig 2 Stunden dort. Wir haben so viel Spaß. Dort wir haben so viel Spaß. Manchmal spielen wir auch Badminton.
So these are the sentences. For example, ich spiele Fußball am Park mit meiner Freundin. I play football in the park with my friend. With my friend. Wir spielen täglich oder regelmäßig means we play daily. 2 Stunden, 2 hours. Täglich oder regelmäßig is same means every day. Dort wir haben so viel Spaß. There we have lots of fun. Manchmal spielen wir auch Badminton. Sometimes we play also badminton. So these are the common sentences and how to use it. Use these verbs in these sentences. These are very simple. So that's it. So that's it for today's lesson. In our next lesson, we do some other topics. So danke, auf Wiedersehen.